Takulandirani pano pa Nyasa Network YouTube channel, kuchimake kwa nkhani zotchuka. Kwa boma la Rumphi, Rumphi East, ndi mlendo wanga mpulogalamu iyi sabata ino muno mu Times Exclusive. Ndikulandireni, wolemekezeka Akaluwa. Zikomo, zikomo. Papita nthawi tisadaonane. Kwambiri, kwambiri. Chikuchitika nchani tisamaonane? Nthawi zina mmakhala busy, inenso ndimakhala busy. Nthawi zina pamakhala zochitika. Ndife ambiri m'Malawi. Not all of us can be interviewed on the same week, Izona. the same day, Izona. the same month. Pawina kumapita ka period kakuti in the process you'll be able to appreciate, you'll be able to interview other people, you'll be able kuti anthu awa ndi awa nawonso timve maganizo, nde isakhale kuti ndi radio or kanema ya Akaluwa okha. Yezona. Nde payena kupita nthawi. Pazipita nthawi. Kwambiri, kwambiri. Munali phungu wa nyumba ya malamulo until recently. Sizinayende chifukwa chani? Nthawi. Nthawi. Yes, nthawi ikakwana imene Mulungu akupasa, ngakhale uchitire munthu umwe sizingatheke. Nthawi ikakwananso, ngati Mulungu anakupasa koma wina wayichita ngati kuyisokoneza, ndikuti Mulungu amayesesa kuti kusokoneza period ija mpaka iweyo uzakhalenso. Sono ine chimene ndinganene ndi kuti nthawi imene Mulungu apereka, nthawi zina pamakhala cholinga chimene Mulungu amaperekera nthawi imeneyi. It's unfortunate kuti in the process amene kapena akuti wawina uja amakhalanso kuti akunyoza anthu aja akuti alepheraji, ndipo pamakhala a little bit kamakhala ngati ka crisis kena kake kakuti umachita annoy kapena Mulungu kapena anthu amene might have voted for you. So I would say ni nthawi. Yeah. So simunafuna kupita ku court ngati mene akuchitira anzanu? Ine I'm one of the people that brought in multi-party democracy. Ndeno ndiyesese kuti ndionesese kuti democracy is maturing. Democracy is not only you winning all the time. That's right, yeah. Democracy is to agree to disagree or to accept certain situations, but situation iyi is beyond me, and to lead with examples kuti you are exceptional, you are indeed a leader and you accept situation, osati kuti iyayi nakawina. So nthawi zina zimasekesa kwambiri, mpeza mapikisana four, awiri inu mukumtengera munthu wowina uja ku khoti. So pa awiri inu amene anawinanso ndi ndani? Zona, zona. Pamene mpeza kuti palibe yankho lenileni apart from greed, kuti nakakhala ine, uyu sakuti nakakhala ine, ndi ine zimene zija. On the greed, yes? Yes, ndi ine zimene zija ndimakhala nazo. Opita ku court nga greed. Pali zifukwa zonena kuti greed. Yes, nthawi zina, okay, ndinene an example of maybe Machinga, is it Machinga Central? Wopita ku court anali awiri or kapena atatu against wowina. So pa amene aja wowina analinda wina amene wachi number 3 ali 1000 something, wa number 2 ali 3000, wowina 6000. So pawiripa ndi ndani ali aggrieved? You see, pauti wosawa apita ku court. So accepting a situation is very important because it defines who you are in a society and how you understand issues of democracy, especially multi-party democracy in a given country. Multi-party yathuyi, democracy yathuyi ikukhwima mene mukuonera? Imakhala ngati kukhwima kwinako because the players sometimes they are confused. The players are sometimes confused. Yes, they are not accepting democracy should mature. Iwo wafuna kuti democracy zikhala pompacha, static. To them democracy is when it all is well with them, but not with the other. So the euphoria that we had in the 90s about change and multi-party democracy has totally been misrepresented or misunderstood. Why am I saying this? It's because in the 90s, We had a different view of multi-party democracy. Mmene timayenda, anthu ena anati, "Wait a minute, is democracy you abusing me? We say is democracy you talking the way how you talk is the?" So in the process we did not understand the values of multi-party democracy. We misunderstood the entire process, though linear as it is. Now tikati tumvesese kwambiri democracy kukhala ngati one step ahead, kenako ikubwerera. Why? Because we have misunderstood the initial policy of liberation that we had from one party state to multi-party democracy. We have misunderstood completely. We seem to have rejected the needs of the people. We are not responsive to the needs of the people. Now democracy imene tikuiziwa kuti ikomere ine ndekha, muzaonanso kuti even ma protest marches that you undertake in a multi-party democracy amakhala kuti timuyipise wina. We should destroy wina, osati we should build, chifukwa in the constitution ananena kuti protest march ya peace ndiyololedwa. Marching ikhale ma grievances zimene anthu muli nazo kuti tikukapereka to the authority, and mukapereka to the authority you agree terms, kodi ikhala for how long kuti mutiyankhe. That is the protest march that I had in the 90s, late 90s, early ma 2000 umu. Maona ndimapita even kusanjika ndili military fatigue, ndimavala military uniform. Yes, maybe you were young. Mavala military uniform and ndimapita kumene kuja alone, and kunali polisi chonchi, even army anali kumene kuja. I don't know uyu ndi ndani uyu wavala military uniform like this, mpaka ndimafika pa gate ya Sanjika kwauza kuti Muluzi should understand democracy. In those days Muluzi should not abuse the initial policy of liberation. In those days now it was more like enhancing ma values ya multi-party democracy. It was not a confrontation ija kuti achoke, iyi titani nayo, titani nayo. It was more like a multi-party environment where your political grievances and people's grievances can be presented to the authority and let authority accept and answer subsequently to those values and the request that you put forward to them. Koma pakali pano nditaipanga democracy ija kuti for change of government, ndikayenda uja achoke basi, tithane nayo, army bwerani tengani. Some people even advocate kuti army bwerani tengani. Pamene young constitution ija sinanene kuti you should agitate ma army or authorities that are contrary to the values of democracy kuti abwera zatenga achite take off. So that is now dictatorship or military dictatorship or anarchy, I would say anarchy. Ndi ma protest march in a maturing democracy asakhale in a manner kuti pakhale anarchy, koma ikhale in a manner to agree to disagree on issues of national interest or putting senses to the authorities for them or in order for them to respond positively or maybe otherwise to your grievances and say kuti akuluakulu, zimene mukunena, I think muli sense mu zimene mukunenazo, osati you go there with an attitude of tikachose basi. That is wrong. So democracy, I would say it may not be maturing in the way that we wanted it to mature. It's slowly. Tangobwera kumene kuchokera ku masankho. MCP ndimene inali mboma, inaluza. DPP inali ku opposition, inawina. We'll talk about these two parties, koma tiyambe ndi MCP. Mukuganiza kuti inaluza chifukwa chani? Executive arrogance and impunity. Executive arrogance. Yes, and impunity. And impunity. Yeah. They abandoned the initial values imene iwo anabwerera mboma, the objectives. that were set kuti wabwerere mboma, one was that munali corruption boma, alleged corruption in boma la DPP, alleged tribalism in boma la DPP, alleged arrogance in boma la DPP and alleged impunity in boma la DPP. That was their call for change. Ndeno atalowa mboma, DPP itachoka mboma, I was one of the cabinet ministers then. DPP itachoka mboma, mumvesetu apa kwambiri, Ndikumva kwambiri. Kuti aphunzire zimene amanena kuti DPP mapanga, they went even overboard themselves. Arrogance ija anali nayo, tribalism ija anali nayo, impunity anali nayo, and corruption became worse than the corruption they allegedly say kuti DPP. Corruption ya MCP? Yes. It became worse than Worse. ya DPP? Yes. Then corruption ya iwowa awa, it was a plain theft ija kuti awawa awa kuba, where 3 trillion in ndalama zambiri, 1 trillion akulino ndalama zambiri. 3 trillion, 4 months yapita. It's on record? Yeah, 3 trillion, 4 months yapita. 3 trillion kwacha, 4 months yapita. Then budget ya State House here, 67 billion, within a month yapita. Then ma budget ama ministers ena, almost 99% zasowa within some months. Then you ask kuti zapita kuti dramas? Then the process you find that kuti executive arrogance ija ilo, no fiscal discipline, financial discipline yachokeratu. Anyamata kulemera muja mwa mtundu muja. Uyuyu amavala masilipazi nkhwayira uyu, leroro wa nkhwayira uyu ali akwera linene kuti beyond reproach, beyond reach. And kanenedwe kakenso kaja kakuti akunena zinthu zija zakuti, wait a minute, are we hearing this nonsense? So it was more like impudence yake ija, impunity ija yakuti they don't even care about who you are, who I am. To them it was, whether you like it or not, this is the way how to go. Now you ask yourself kuti, is this true, what I'm hearing, that a budget of 8.5 trillion could just go within 6 months of allocation for a year, but within 6 months that budget of 8.5 trillion yoseja kulibe, yapita kuti? In the banks, what is the development? Misewu ya mulilongwe, you are looking at Chinese funding. Bridge ya Lilongwe, you are looking at Japan funding. Misewu yambiri, you are looking at EU and the Chinese government funding. Now you ask, 8.5 trillion chimene yapanga ni chani? Matumba mwawo anyamata alemera. Anyamata alemera? Oh yes, we have trillionaires here. Ano? We have trillionaires here, we have billionaires here. A Brian Banda, people are playing with money. There's money in this, and for us to win back that trust, we have to go and mop out monies that are in the streets. In the streets, there is unnecessary circulation of money. And you find that you go to ShopRite, groceries, you go on groceries empty because money is more chasing a few goods. So when demand is high than supply, what do you expect? Anarchy. Because few goods with plenty of money chasing few goods, there's what we call now inflation. Because they cannot cope up with production. Production is not up to the standard. The demand is more. And the supply is not there. Then this now, right, kuti pakuti muno zikusowa, let us go to neighboring countries. So they go and now kukagwira pa forex. Ndi akamagwira pa forex paja kumakhalanso kuhonga, corruption. For banks to give you, you have also to give that particular character something for you to have forex. Then the demand for forex becomes higher. Then the procurement of forex is not there. Chipwirikiti chabwera, economic depression yabwera, inflation is even hyper, everything basi ndi chipwirikiti. So and also, apart from these political activities, you find that churches, they have abandoned a prayer to the Lord. It is more like boasting. "I am doing this, I am like this, I can do this. If you don't do this, I can buy you. I can pray for you. Tomorrow you'll be a millionaire." So now somebody is stealing, and somebody is also hearing kuti I'm telling you, Brian, kuti tomorrow if I pray for you, you'll be a billionaire. Ndekuti uzafunanso kuti ukagwire ntchito, sikuti ndipite kwa amene uja. Then you come to me, then I tell you kuti pray for me, I will pray for you, komanso muyike za mbale umu. Nenu makagulisa kechani kuyika za mbale. I pray for you, expecting and expecting and more and expecting and expecting and expecting. That being the case, no productivity in a country. Muli chimpwirikiti, the production of anything is zero. There's an appetite of buying foreign goods. Chimpwirikiti chabwera mzikomo, and that is exactly what Malawi is today. So MCP inaluza chifukwa Arrogance, impunity, executive arrogance, impunity and abandoning the initial policy. Give me an example ya executive arrogance. Okay, executive arrogance, you tell them, you advise them, izizi musapange, izizi chitani. Munalonjeza anthu kuti muzalemba anthu 1 million, munalonjeza anthu kuti azadya katatu. I'm just giving you examples. Munalonjeza anthu kuti inuyo muzapanga ndi izi, muzapereka maloni. Then you disregard that. You said, "Ah, who is this one? Is our enemy." So you said, "No, I will march tomorrow." For you to at least respond to mauje, then I take people kukakumenyani, kukukhapani, kuchani. You talk to them, they don't listen. That is executive arrogance. Impunity, wafika pena pake paja pakuti chimpwirikiti chakuti iweyo you don't even listen, you don't even take care of your opinion, whatever. I don't take care of you. There's that euphoria for me to get rich, there's that euphoria for me to. This is why I'm saying kuti Malawi muno we have tested leadership, both educated, extremely educated and halfway educated, and it has been proved a failure. It's a total failure. And ine ndikunena pano, ndikupitiza kunena kuti mulibe education Malawi muno, mulibe. Padziko lapansi ndi all lies, because you find that okay, ndichite kaye, ndipite kaye pang'ono. You find that this is an educated somebody who told you kuti there are nine planets, and you munakhoza paka distinction pa nine planets when it is not true. There are thousands and millions of planets out there, but you munakakhoza ndi distinction auti anzeru inuyo chinthu chonama. So padziko lapansi ambiriwa, they are pretenders. This is why even your research, you keep on doing research, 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 research. Research on what? You have to have a search to work for you to do research on. I have to have an original search to work. So when you are coming to improve on my work, we call it a research. Koma mpeza kuti wosapachasa kuleka ndi polytechnic and all these tertiary education, chimpwirikiti. Oxford chimpwirikiti, kaya mati ya ku America ija, kaya chani, chimpwirikiti. Harvard chimpwirikiti, kaya Yale chimpwirikiti. Akubwera kumene kuja anyamata wa mitu yawo depressed. They come here with very different theories of learning. So hence my actually saying kuti palibe education padziko lapansi. What is there is sharing depressed knowledge. So muyankha funso loti ma president even ophunzira sanatithandize. Yes, sanatithandize. That's what I'm trying to say. You honored them. You respected them by electing them to be, this is an educated one. Ah, oh, pro. Aliyense afuna kale doctor. Mukati aliyense, the rest is for to be known to be doctor, and amakhala kuzitukumula. Chimene Amalawi ananena kuti ayi, sitingapitirirenso MCP. Boza. Nchiyani muganizo kuti chimene Wanu. Chimene chidavutiratu kuti The abandoned principles of democracy. They abandoned their promise. They abandoned people's needs. They completely rejected the initial promise that they had. Kuti ife mukatisankha, this is what we are going to do. Instead, there came worse things than the thing that they fought against DPP, kuti tribalism. It was tribalism at its best, regionalism at its best. And that Malawians detested. And they said, "Enough." Tribalism at its best. Yes. And Malawians said, "Enough is enough." Brian, we need a leader in Malawi that is one, flexible, two, visionary, three, a leader that would be able to appreciate your existence, no matter where you come from. A leader that would know your talent. Because the genius is 99% hard work and 1% talent. That's a genius. If 99% of you the hard work, ka talent kako kaja ulinako kaja ka 1% makes you a genius somebody. Because you produce wonders. Genius is not kuti 99% ma miracles. Ah, no. People cheat you. It's 99% hard work and 1% your talent. So if you blend monse ma talents onse pamozi, where they come from Mulanje, where they come from Zomba, Chitipa, nonse ndina Malawi, you blend the talents of that 1%, 1%, 1%, 1%, then you add it with the hard work, hard work, hard work. Malawi, I'm telling you, can develop within a year. Malawi will be a different place. But who is this leader that can inspire? We are yet to find out who this leader is that can inspire Malawians to leave everything, to apply principles of geniuses. Because principles and doctrine of being a genius is somebody is from hard work and your talent. And the talent has no region. Huh? Talent has no region. Has no region. Success brings contempt in most cases. Success brings contempt. Gene for the support of well-being of a person. Gene of the process of you being put there and demonstrate what you know. Gene of you being supported by the state, by the instruments, by the structure for you to show your talent. And when you work harder, it has to produce results. I have seen you doing that. I have seen you applying your talent and hard work, which today makes you one of the geniuses. Because when you demonstrate things, you demonstrate things in order to produce results, not demonstrating of things that will produce failure. No, that is the leadership that we have in Malawi. Secondly, we are yet to find a leader that would not look at you where you come from and secretly say kuti ufuna udindo wanje apapa, kusankha ministry, aine ndikufuna energy or ndikufuna kapena lands or ndikufuna, A leader must have an independent people if he is to consult. Independent people that will actually say, "A leader anga, what about if you appoint this one? Let us see. What about if you appoint this one? Just my suggestion, but I'm not trying, because it's a prerogative of the president to appoint a cabinet." Now, a president must be able to listen, a listening president. Listening president in a sense of looking at you, where you don't, where you come from. Uh-uh. Looking at you as a Malawian, not looking at you as Brian Banda from Blantyre. No. And when appointing you, do not expect that Brian Banda will produce results within 3 weeks. No. Out of consultations, out of try and errors, Out of this, Brian Banda would come up with a fully baked something that would actually benefit other people. That's a process of human beings. That is a process that what you are. That is a process of what God wanted us to do on earth. Tichite break pang'ono. Zikomo kwambiri. Tibweranso ndi ivi posachedwapa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pakanema wa Times. Ndi olemekezeka Bambo Kamlepo Kalua, amene until recently anali phungu wa Nyumba ya Malamulo, akhalaponso nduna ya boma prior to 2019 2020. Tichite break pang'ono. Akutipatsira programu iyi ndi a Rainbow Paints. Ah, I think crayfish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive. Ndi olemekezeka Kamlepo Kalua. Takamba za MCP, let's talk about DPP. Anthu anayifuna chifukwa chani 2019? 2020 adayikana. Anayifuna pano chifukwa chani? One, if you look at Professor Arthur Peter Mutharika during his tenure, nthawi imene anali president wa dziko lino, he allowed demonstrations without any qualms. He allowed the people to voice out, to agree to disagree. He made sure that the people have their fertilizer in time. He made sure that the price of that precious commodity is affordable. He made sure that the price of fuel is stable at 900, 600 up to 900 kwacha per liter. He made sure that the price of bread is affordable to the poor Malawians. He made sure that even the price of paying electricity, these are civic issues, they were reasonable. Cost of living was affordable and it was there. And he made sure that these things are there. He made sure that though he had, other people had all that, more like acquisition, tribalistic and the like, but he appointed the cabinet. From Chitipa, there were cabinet ministers, Karonga cabinet ministers, Rumphi cabinet ministers, Mzimba cabinet ministers, Nkhata Bay cabinet ministers, Lilongwe cabinet ministers, Kasungu cabinet ministers. You are talking of Salima cabinet minister, Nkhotakota cabinet ministers, Jeffrey, and Alpamenepo. You are talking about Dedza, you are talking about Mangochi cabinet ministers, Machinga cabinet, Zomba, Lilongwe, Blantyre cabinet ministers, Nsanje, Chikwawa, Mpaka, Phalombe, Mulanje, and Thyolo. They were cabinet ministers. Awa tabwera. So people had that in mind. Kuti, look at this old man. Yes, he is old. People are saying he's old, but he is able to define this definition of Malawi. Because Malawi, the aliyense amene kukhala mmene muno, who is a genuine citizen of that country, the Malawian. So Peter had that doctrine. Now, awa watabwera kunazapezeka kuti anthu had hope kuti awawo awo apanga china Chilima were there, let may his soul rest in peace. He said, anyamata oganiza bo pa town. He said, mwaona thumba ile ili zakhala 4 point something thousand. So anthu akuti lapita 8000 bag la chimanga, Peter 9000, 12,000. 50 kg. Awawo akuti 4000, tizadya katatu, azatipasa zalemba. Maybe there's a truth in this. Kunazapezeka to the opposite is true. Zonse zija zakwera, ma fuel 3000 kachani, cheap unreachable, cost of living chimpwirikiti, recruitment is done on tribal basis and regional basis, china chili chonse cha upside down. And to make it even worse, the death of our daughter Saulos Klaus Chilima mysteriously kuChikangawa. Then people said, "Wait a minute, wait a minute, what is this nonsense?" What is this nonsense that a vice president can just die like that? So the whole country was in a state of mourning, a state of anger, a state of everything, despair, and a state of confusion. Then they said, "Who are these people?" Ndikuzaona kuti executive arrogance ija ndimakusa kuti mukhaula nani up to 2030, mukhaula, mudya mtoliro. Amanumja toli. Indeka, mudya mtoliro, masamba uje na mbatata, mudya mtoliro, mukhaula, game ili ya mtoliro. Amatero. Indeka. Wadya mtoliro. Ndakupita ku parliament kupeza kuti anyamata kunena chipongwe, ma girlfriends, chimpwirikiti. Ndata kuti, "No, it's better for us to go back to that proven leadership." That's why DPP had to come back. Was it anthu amafuna DPP, anthu kapena amafuna Arthur Professor Peter Mutharika? Amafuna the one amene anapangisa umoyo wawo kuti ukhale bwino. So it was vote for APM? Yes. Not DPP? DPP anthu anali nayo, koma not all that. Yeah. APM. Yes, APM was a product. Nde amamnenanso, he wakalamba, he kachanya iyi, koma ino panali chipongweto kunena ngati si munthu obadwa kapena Mulungu uyu, he chifa, he chitani, he chilimo, inu sina zake ukamamva umati, "Is this Amana zinda Awawa sopano. Ati? IMCP. Ino kumunena Mutharika. Ndiye kunalinso chimpwirikiti, m'bale wanga, anthunso ena mu DPP umu anali achocho. Oh, imsatero. Inde kakamberembere. MDPP. Inde, kawo muna akamberembere ambiri. Uku kudya kundu akhala pazipaso. Akwadziwa koma. Peter is aware, quite aware about these things. He's quite aware. Don't underestimate him. He is aware. Ndi panali anthu anakhala ngati pamango akungodya ukuchu. So anthu aja nosamapangisa game yawo awa kuti anthu akwiye nawo. Kufuka magura. Mpaka there was this attitude of killing people. Kwa kapa ndi zikwanja. Kwatani ndi anthu amati product iyi yapita iyi. Anasiya boma osaphaka zinthu. State House was as clean as ever before. Kuchuma nasiya 1 billion kwacha dollars. $1 billion is a lot of money. $1 billion kwasira mcoffers. Anasira china chili chonse, kuzapezeka the opposite is true. The euphoria for change imene anthu anali nayo ija inathera pompo. Ndi anthu amati akuli bwino andara athu omwe aja ife tiwavotere. Muli kuti bambo? Ndi amabwera, "Mwakhaula?" "Takhaula." "Muzayambiranso?" "Yayi, sizayambiranso." "Oho, mukazayambiranso ndi zanu." Ndi you are reminding people that is hungry and you say, "Wakhaula." Those three sentences. Yes. So, those three words. Oh, yes. Anali mawu amphamvu. Kwambiri. "Mwakhaula?" Bwana." "Muzayambiranso?" "Ayi, bwana." Those three words, sentences, the approach was powerful and imene napangisa this product is sellable, is marketable. Iyi product iyi ya Peter. Kaya Peter nakakhala kuti sanabwere, sanatuluke, sanatani, choyamba maliro a Chilima, chachiwiri Peter never had that grudge against Chilima kuti mpaka to a point of killing. No, Peter was just a president of the country. So this is the product and some of us, we wanted for Koma tinene kuti until now, tikonze pamenepo. Yes. Ndi ngozi. Singozi. Ah, tisateroyi. Ya chani? Ya Chikangawa. Iya, Chikangawa. Ah, si ngozi awunyeni. Ngozi imabwera ngati inuyo mwayifuna, koma ngozi singabwere ngati inu simunayifune. Ngozi ndi chani? Ngozi ndi chinthu chimene yakuti chapangika mwazizizi without any control. Ndamati ngozi. But when there's a control, ndege inagwa ma 9 pafupi ndi mizi ndi msewu. Then you can notice kuti ndege yagwera ku forest when all people saw it kuti iyo yagwerapo. Ndi sankafuna sanayankhule bwanji? Ndi zimene tikunena kuti sinali ngozi. Eh. Kugwa inagwa, koma sinali ngozi. We may not be experts pankhani imeneyi. Aujeni. And me as a broadcaster, I would want to handle nkhani imeneyi in a mature way. Yes, and you meet a mature so somebody here. Yes. Because palibe amene ananena kuti sinali ngozi. Amanena anthu kuti inali ngozi because they were told kuti inali ngozi. 3 days ago, 4 days ago, kunagwa ndege ku Democratic Republic of Congo, kunyenyeka, koma palibe amene anavulala. Inanyenyekeratu ndege ija kunyenyeka, koma aliyense, munalinso minister amene, panalibe amene anavulala. So okay, ngati mukuti inali ngozi, ngoziso inavula trouser, ngoziso inavula sheti, ngoziso inavula paka kuonesa panti, koma munthu wagwira corona, ndi ngozi. Ngoziso imavula sapato. Ngozi yavula sapato. Anthu amafa pa galimoto, mnaona kuti sapato yavulika. Anthu amafa mndege. We have seen all these things before, koma the recent one ndiya ku Democratic Republic of Congo. Ndege kunyenyekeratu, koma palibe amene anamwalira. Why? Inali ngozi. Koma pali ngozi zina zakuti iyi si ngozi, chifukwa paka pakhale mmodzi wopulumuka in each and every given situation. Hence my at least affirmation kuti sinali ngozi ayi, chifukwa inagwa ndege ija, sinanyenyeke. Yeah, we are not experts, and nkhani imeneyi ni nkhani yovuta, and I'm not I'm just I'm, I just want us to be extra careful because there are people involved and there are investigations that have been done until something else comes out. My friend. Mukunimvetsetsa koma zimene? Yes, kwambiri. Until something else, because we have to have evidence. Ine am more careful than maybe you are. Oh. Yes. Okay. You should. Yes. You should. I'm more careful and more mature on this issue. On this issue, ine I was quite innocent and I didn't know anything, and they came to pick me up. Wala kunyamula kuti nkhani ya ndege yomwe? Ya ndege yomweyo. Kuti ineyo ndikunena kuti Chilima sanafike kumzuzu, pamene I didn't know anything, kutiso ndege yagwa I didn't know. I'm a victim. Ineyo paka pano telefoni yanga sanandipasi. Since last year paka pano telefoni yanga sanandipasi. Anabwera ku nyumba, bwino wake ndi ma CCTV recorded, kuphwanya zinthu mu nyumba, took so many precious issues mu nyumba. Ananditenga from here, amafuna kupita nane kuzomba, from Zomba kumwanza, kumwanza Lilongwe, Lilongwe kuna Tenje, kuna Mitete, kuna Mitete nakagona kumene kuja in a very ish, I cannot describe the room that I was put in, solitary confinement. From there they drove me to Lumbadzi. Lumbadzi naona minister akubwera usiku akuti iye abaraka anali pompano, tasimikizira ifeyo kuti he will be safe, achoka pompano. Koma the minister came there, kuzafusa za ine usiku. Ndi ine ndakafa mene ndakakhala songozi, anakanena kuti awazimangirira kapena iyaye kapena chani chani. So I am being very careful here and I approach this with maturity. Yeah, you should. Yes, and my phone was part of that ngozi, chifukwa ananditengera paka pano. I was arrested because of that ngozi mpaka lero. Akuti munalakwa chani? Akuti ndimanena kuti ndege sinakafike ku Mzuzu, ndege yagwa, agwesa ndaboma. Koma zimene zine sinanene. Later on, after torturing me for 5 good days, sanapite nane ku court. 5 p.m. akandipita ku polisi kuja kukandimasula, akuti zipitani. Nati, apo nalakwa chani? Akuti, ah, basi zipitani. Simunapita kukoti? Ayi, it was just a song. So ineyo ndikamanena pano, I speak with maturity, I speak with conscience yakuti I'm part of the victim of that ndege. Kaka mwamvesa? Ndakumva. Pamene ineyo I was not part of. Andinenso ndikupemphani kuti maturity imene muionetse. Because pano pa television. So tinafika kumeneko. Why people voted for DPP? Because this was a proven leader or leadership that had patience, that knew the norms and values of democracy, that did not promise people heaven and earth, that did not actually torture people, that did not arrest. Yes, I was in the process of Professor Arthur Peter Mutharika leadership. It was claimed that people said nampeza pakwasha apo, atangokhala, wazimangirira. Sometimes people talk with ignorance. Anyway, there's a beauty in ignorance because it's very beautiful. Ignorance is very beautiful. You live in a world of fantasy. Ndinu mkulu wa mastanti. What I'm trying to say here is, ignorance is beautiful. Yakwacha inakhala bwanji? No, ignorance here is beautiful. Ndifanda iyambisa ndeka. Mwayambitsa ndekha. Yeah. It was out total ignorance in the country, and the so-called educated people, they believe that first that issue. Simunapezeke panjamba. Ndinapezeka pamene paja. Woyamba kufika anali mtolankhani wanu. I had uje nije nali ya mlamu wanga ija navala sikumba. Atandiona ununjenjemera, mlamu wanga by the name of Simon Squese wapakachera, ndamene anandipasa uje that ija navala ija, akuti at least ndikumva kutenda. Ndanati, ah, tisamasule nsanga mpaka apolisi abwere, kamamvesa. Koma anthu nali ndi ujeni nali ndisanasambe, koma anthu pakuti pa picture anaona ngati kuti kapena ndasamba chana, anthu anayamba kunena zawo. But that is beside the point. Peter in his office time never had the way how these people were during the office time ya Chakwerawa. And two, anayambaso gule wonenaso zoyipa zawo anali the second first vice president, atamusankha woka kuti mulikatangaletu iyi mpaka umulanda galimoto kuna chimpwirikiti. So Peter was an exceptional leader amongst those who stood for presidency or for being candidates for presidency in the country, hence the choice of Professor Arthur Peter Mutharika. Apange bwanji zinthu zawo a DPP? A DPP must remember where they are coming from. DPP must embrace the speech that Professor Arthur Peter Mutharika said when he was sworn in. He said Malawi is for everybody. DPP must take that into account. That now I call upon each and every Malawian to work with me and do something for the good of this country. They should take that seriously because people heard. It went to people digested, people analyzed that speech to say this is a speech that is building. It is a speech that is indeed showing our choice, but not quite contrary to that speech. That means now people will be asking, who is leading? The professor that called upon all Malawians to work together, and the leadership that is being demonstrated, that at the end of the day, they have even forgotten those people who were forefront fighting for him, our president, to be what he is and where he is today. Despite all the drama that was there, these people stood with him. Most of you guys, you defied the norms and you started projecting, like yourself and others started projecting a true spirit of choices. Kuti people have got preferences and choices, despite kuti anthu ena akhoza kunena zinthu zachipongwe. And indeed, that is the spirit. Indeed, that is the way how to go. Peter must be assisted at all odds. He has to be assisted, and I'm telling you, there are big things that are happening. There are big things that are coming that Professor Arthur Peter Mutharika is doing. But there are people, just imagine some of them were appointed the cabinet ministers. They went kuma constituencies kwawo, ena kukachita celebrate the appointment as a minister, castigating their fellow people, some of the members of DPP that may not have made it to cabinet, kukachita castigate war. That is now running contrary to the spirit of Peter appointing you as a cabinet minister. So Peter has something good for this country, believe you me. And the big things are coming. Big and exciting things are coming. Fuel will be chimpwirikiti m'Malawi muno. Panopa ino kuti muyendese galimoto yanu, ndikuzopita Nyambadwe filling station, mukazaza chani chani zamba kubwera. We'll have problems in the process, but we are rectifying. And believe you me, very shortly, all this shall be a thing of the past. I don't say things for the sake of kuti ndichite please inuyo or Malawians. No, I know what I'm doing. But they should always listen to the spirit of the president when he said, no tribalism, no nepotism, no sectionalism, no regionalism. Zikhoza kutheka kuti president wanena kuti no tribalism, no chakuti chakuti, wina nkumapangabe? Yes, because see, these are enemies of a true democracy and the weight of the spirit of the president. You find that professor can appoint me as so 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 so. Mpeze ndikukapanga zinthu kuja quite contrary to the spirit that the professor has appointed me for. Okay, I'll give you an example. The president maybe has appointed me maybe as director general of MACRA or director general of ESCOM. I'm just giving you an example. Or director general. Then ndikupita ku ESCOM kuja ndazazana ndatumbuka. Ndekuti that president, what he wanted me to do, kuti zichita basa mtumbuka okhaokha, secretary mtumbuka, chani mtumbuka, chani mtumbuka, person mtumbuka, engineer mtumbuka, kai chani mtumbuka, ndekuti ndikupanga zimene ya president amafuna kai? Quite contrary. Ndiye tikufuna kuti anthu, those who are appointed must adhere to the spirit of that appointing authority, kuti mukapange chakuti, mukapange chakuti, mukapange chakuti, osati zanu ayi. That's why he's demanding a written report every month. Ndale mwasiya basi? I wouldn't say kuti ndale ndasiya. Munthu wa ndale amafa nayo tu, mpaka kufa kwake amakhalabe wa ndale. I'll tell you, Kusaila or Kunsanje, he failed as a member of parliament. He went to Malawi Electoral Commission. He left Malawi Electoral Commission not because he was dismissed, but he had the conscience of serving the people. Today he's back in parliament. Patricia Kaliati, he failed 2019. She failed, yeah, she failed 20, so, sorry, thank you for correcting. She failed 2019. But today she's back in parliament, very productive. So there are people that did not make it in 2019, but today they're in parliament. So failure is more like a recorrection and for you a refresher for you to say, "Oh, I failed it because of this and that." So it tells you a story of the future. So to me, success, coming back to that, brings contempt in so many cases, kuti apa kuti ine ndili pano, so therefore anthu onse onde kuti they are nothing. No, things can turn out in the way that sometimes you don't expect. So yes, I failed this time, but who knows? Tomorrow is for the Lord God Almighty. Tomorrow is for the Lord. God Almighty, the Holy One of Israel. He knows determination ya inuyo ili ndi Mulungu. I might say I'm coming back when I may not reach 2030. That's right, yeah. Yeah, so everything is in the hands of the Lord God Almighty One. Ndikufuna ndikuthokozeni titakuyitanani kuti mubwere, mwatilemekeza kwambiri. Mwina muli mawu omaliza, muyang'ane kamera. My appeal is to you people. This country is for you. This Malawi is for you. When the president is telling you to do certain things, respect the appointing authority. People have talked a lot about Gangata. Gangata was just expressing his opinion as a state, as a minister, as well as the president of DPP Central Region, to say, Malawians, we should remember where we are coming from. Malawians, let us remember the people that helped us. He, yes, went overboard, but to err is human. To forgive is divine. And to me, we cannot dwell on the mistakes that he might have committed in the eyes of other people. But to me, we should dwell on what Gangata is and what he has done per Central Region to make DPP popular again, to make DPP a party, something to fight on, something worth it. So I would say, bravo, each and every opinion that is against or for the smooth running of multi-party democracy in the country. Ndikufuna ndikuyamikeni Zikomo kwambiri. kachiwirinso, Zikomo. olemekezeka Zikomo. Bambo Kamlepo Kalua. It's Zikomo. nice to see you. Oh yes. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi ndinali ndi a former minister komanso a former MP, Kamlepo Kalua. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mlendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.